a lonely man. I need you again. Afam, sagot sa kahirapan. Truth. Pero, hindi pagpatamaan, hindi pagtuntuhon, kag hindi lang pagkwartahan, kay nga nagakadalahig ang iban nga mga kababaihan. Wa ko nangayo og 20 mil. You don't understand me. I need 20,000 pesos. Grabe mo, grabe. Apologize pag ko ninyo kay nasa iyo. Pasensya na mo. Sorry kaayo. Wala na problema kung may afam kay man, basta may afam nga dapat sagana ang buhay ng lahat. Amo na siya ginahambal nila nga party sa Angat Buhay program. Basta ka na may afam ginasugat-sugat sa airport, damo nagakalipay. Bilog nga pamilya, mabuligan, hambas ang tatay. Ako ni anak, para makatilaw kita sa black label. Hambal ni nanay. Sige anak, para mabuligan mo ako sa pagsagot sang imo nga mga kauturan. Mga manghod, mga utod, mahambal, sige lang nang, go nang. Para sagana ang aton spam kag Toblerone. Mga amiga, maayong amiga, mahambal, go dai, suportado ta ka, basta ko makalabot ka na digto, irito man ako. Di ba? Happy, gasuportahanay sila, pero, hindi malikawan. Kung kamo nagakalipay, ara ang mga libakira, chismosa, bantayira, kag helab, tira. Siyempre, ikaw naman ang stars ang chismis nila. Hambal sang imong hilab, tira nga tukad balay. Wala man na sila kwarta, imon man na sila nagmanggaranon tungod sa afam. Munay man ang kapital niya, hambal pagit ng isa. Mayo na lang ay kapital ang monarkiya basta may kwarta. Sang sa ikaw, nang hilabot ka, nang libak ka pa, ano nakuha ni mo? May kwarta ka? Wala, di ba la? Mas mayo na lang ikapital ang monarkiya. Kaysang imong sungad, kaya hindi mapuslan, kag basi kung puno siya, maguramusan ka na, matampaan ka pa. Hambal naman sa imong chismosa nga tupad balay. Hambal nila. Sagana subong. Enjoy sa karon. Ipatulfo man ina sa gihapon. Mayo siya kay naktibawas sa pangabuhi nila. Nangin maayo pangabuhi nila tungod sa afam na buligan siya ti ikaw. Ang pang-chismis na baydan ka, di ba wala? Gani ayos-ayoson ang desisyon sa kabuhi ta. Mang-chismis ka nga wala kwarta o kung mang-afam nga garantisado. Monthly allowance, may green card pa. Hambal pag isang imong hisaon nga kakilala. Wow. Duha naman ka mga hubines, duha ka hubines nagsugat sa ilang lolo. Kung wala kang gid manahisa, kung wala sa may maayo nga mahambal, kipota ang baba. Kahang bala. Kahang ang mga tinaga nga nagagwa. Hindi ka nagwapa, do sa birat kahang ka pa, Diyos ko, double dead ka naman yan. Oh, mutong hambal. Gasugat sang lolo, bawday ka mga duha, advice ko lang, performance level, kay kabalo ka mo kadamo sa mga bigaon sa palibot nga nagahulat sang inyo nga fam. Okay? Performance level, kay biskan ano klase iPhone mahatag ina. House and lot, basta kwartahan ng afam, easy lang ina. Pero, halungan gid. Hindi lang pagkwartahan, hindi lang pagtuntuhon, kinahambal ko na, gakadalahig ang iban, gakababaihan. Basta may afam, sigihan lang ang pagpursige, kay man samtang ikaw nagasaka nga nagasaka, ang mga hisaon nagalalaw ay sang kahisa. Basta may afam, amo ni ha, basta may afam, congratulations dai. Congratulations kabayan. Kay number 1, Toblerone unlock. Number 2, house and lot unlock. Number 3, green card unlock. Amo na tandaan, pinaka-importante sa tanan, mas mayo na lang ang praktikal kaysa puros inarte kag tinikal.